Federasaun Futeból Timor-Leste hahú prepara feto timoroan sira hodi prepara an atu lidera atividade futeból feto iha futuru. Formadór Gopal Krishnan hateten, feto timoroan sira iha poténsia, no programa ida-ne'e nu'udar polítika dezenvolvimentu futeból husi órgaun futeból internasionál FIFA. FFTA telah buat kursus ini khas untuk wanita saja. Because dari segi inline dari segi garis pandu FIFA juga, kita mesti bangunkan bola sepak dari segi golongan wanita. Dan dengan objektif itu, Coach Education telah menganjur satu kursus khas untuk wanita. Dan di sini juga ada peserta-peserta yang bekas pemain dan juga dalam the present national team squad dan juga dari segi klub-klub. Dari segi kita punya rancangan masa depan, FFTL akan wujudkan satu department, jadi satu section khas untuk wanita saja, di mana semua aktiviti wanita akan dikendalikan oleh section ini. This is FFTL punya objektif masa depan. Dalam kita punya program, kita telah kenal pasti dua tiga peserta yang boleh dan ada bakat untuk mengendalikan pasukan-pasukan wanita. So we are looking at dia punya prestasi pada masa ke masa dan kita akan buat keputusan. Timoroan sira ne'ebé partisipa iha atividade ne'e iha esperansa katak iha futuru mai, koñesimentu ne'ebé sira iha sira bele realiza sira-nia mehi tuir formasaun ne'ebé mak sira hetan ona husi formadór internasionál husi AFC. Oke, tanba hetan oportunidade ida-ne'e. So, ami prontu tuir semana rua iha ne'e, no kontente hetan kona-ba coaching license. Ami hotu feto mak partisipa iha ne'e, ami sente orgullu tebes, ami tanba primeira vez federasaun halo programa ida-ne'e mai ami feto. No ami sente ami bele aprende buat barak husi ida-ne'e. Depois ne'e sei haree sé mak halo di'ak mak bele liu, karik ne'e mak hanesan ami ne'ebé mak hetan sertifikadu license nian, ami sei servisu hamutuk ho federasaun atu dezenvolve ita-nia futeból Timor la ruin. Ida-ne'e mak ami hakarak. Depois